Felix wanyi wakutombosha wakuyisha beta wanyi kubenga mwakuitaba mwa mudimu ni yanyi ngoma kakubenga mwakuitaba bwala Felix ngwakubikila bantu biya bwali bukwata nshingu bukwata makaya monji anyi wekaku kwenu wambila sibana benu nukwata milimu yeba nyaturi neba nicijinga mukongo omungalata nitete bangomba bakatwana nijifutu nansha wakwenda nini nituwata mulimo kayi kanda mwena malela babala mfumu washisha babala ngomba muntu bisatu ntera mutari wabila chilombo wanyu kwina kumbela kwanyu mamoya ya mamu tete bangomba katwana nijifutu basha bangu mulimo kayi utoka toka kulisha sibana betu tata chimwima bisanje chena nja kumbela bachi bangu chimwima bisanje chena mfutanzi bumuba kwanga ah ah. Twasakidila kudi bana betu bonso batulonda bulaba bujima ndongamu mwetu wa kwetu kakujiminyi kwetu kakujiminyi ni chola wenu kaibune na kaibula kwetu kakujiminyi katutu twakwile tshididi to kadi tu twakwila nsombelo wa bantu ni kuya kumpala kwa bantu mushindu kayi tudi bua kushintulula kwetu mushindu kayi tudi bua kujikija nzala kwetu mushindu kayi tudi bua kukebela bantu midimu kabukulu ka kwetu nsombelu wa kwetu eh, ni mianda mikuabu idi kayi mitangila tshididi to bualu kayi lelu ndingakidila mwenyi munene mwenyi wa tshisaka ufuma henda miaba ya mila wamanya fika koku kwetu ku Kasai. Visiteurs et visiteuses, vous tous, hôtes de tout rang, vous qui venez en Mbujimayi et visiter la terre promise, voici un bon cadre pour votre repos, réflexion et quiétude. L'hôtel Gloria. L'hôtel Gloria, le meilleur de son genre et l'unique en sa qualité. Voici ce qu'organise pour vous l'hôtel Gloria. Hébergement avec trois types de chambres, à savoir chambre simple, monobloc, appartement. En plus du logement, vous avez droit au transport des clients assuré depuis l'aéroport jusqu'à l'hôtel, le déjeuner, la connexion internet gratuite et fluide, une baignade à la piscine assainie. L'hôtel Gloria organise un service de restauration de qualité très rapide et méticuleux sur plusieurs points de vente que voici. À la terrasse, à la terrasse VIP, au salon VIP et au restaurant avec des cordons bleus ou cuisiniers experts en cuisine de toutes les nationalités sur Terre. L'hôtel Gloria organise également pour vous un service de blanchisserie avec son pressing ultra moderne qui répond aux exigences de nos aimables clients. L'hôtel Gloria organise pour vous un service de location des véhicules à un prix défiant toute concurrence. Une salle de spectacle pour toutes vos réunions et fêtes de mariage. Passer un séjour à l'hôtel Gloria, c'est se donner la chance de vivre très longtemps sur Terre car les meilleures conditions de vie contribuent à la longue durée de vie sur Terre. L'hôtel Gloria est situé au numéro 71, quartier Kachala Bonzola, dans la commune minière de la Kanchi. L'hôtel Gloria vous offre une occasion de vous amuser et vous détendre dans une boîte de nuit incomparable pour ceux qui veulent danser et se défouler. L'hôtel Gloria, c'est le meilleur de sa série. L'hôtel Gloria, c'est l'avant-goût du paradis. Mfumu wetu awo. Wetu awo. Ah, Frank wetu. wetu awo. Wetu awo, Bish. wetu awo. Bimpa ni makanda. Ah, ni makanda. Jina ngani? Mema ndi batuleji wantumba wampiana wankulula kuchula kwa mbwa bakinkubuluka Georges de prénom. Twasakidila. Eyo. Kadi utu ku Kasai kwani? Kuka utu ku Mbujimayi kwani? To musangu kumpala wamema kufika ku Kasai depuis près de 25 ans. OK. Ndi musombela ku ku Mputu, ku Bruxelles plus précisément. O babunyi bamuna, bamanya. Je suis un entrepreneur congolais, Oui. kassaïen de surcroît. Oui. Tshibala kutangila kwetu ku Mbujimayi bakumuna depuis mfumu wetu wa mupya mupya Félix Antoine Tshilombo mwangata bukalenga. On s'est dit bon, twajuka muna kwetu muna qu'est-ce qu'on peut faire bwa ku muna ku développer ditunga dietu. Eyo twasakidila kadi ni nkulomba usambakaja koku falansa Eyo. tshiluba nansha mangala Twasakidila wabonye. bwa bakwabo bakumanya batu kabayi bumvua tshiluba to. Momo. Udi mona udi mwenza 25 ans hambelu wa ditunga kadi wakula anu tshiluba si bienza Eyo. disanka bwa tshinyi kwakula anu tshiluba. To balombe kwetu kakujiminyi to d'ailleurs émission weba kwetu kakujiminyi to. Tshiluba muakulu wetu bien que ndi muenza effort bua kuakula tshiluba tshine etshi bualu en fait ça, ça fait 25 ans où tshimula kwetu to mais ça fait plus de 40 ans ndi musombela kumputu. Alors mama tuvua nenda kumputu grâce à mama ni yeye papa j'ai appris à kulonga muakulu wa kwetu. Eyo. Bua kwetu kakujiminyi to. Bua kwetu kakujiminyi to. Disanka dia bungi. Tuasakidila. Kalumbandi kabidi Eyo. bua kulua kwetu, kulua kutangila Kasai anyi bana benu ba baluba. Kadi tuambilaku mfumu walu ku Kasai. Eyo. Tshinyi tshidi mona ku Kasai? En Tshidi tout tshikusankisha, ni tshidi tshikudidisha muadi. Eyo. En tout cas, d'abord dini disanka dia bungi mungafiki kwetu ku Kasai. Dès mon arrivée, je me suis senti vraiment chez moi. Malgré bidimu bionso bindi muenza ku Mputu, musangu wa kumpala ndi ntuluka ku tshialu tshia ndeka ngumvua mubidi uvuayila. Malheureusement kwetu nkufua. Eyo. Kwetu nkufua bikola bitamba. J'ai eu l'occasion wakuya ku lac Munkamba en passant par Kabeye Kamwanga, bualu mama mukua ntombolo. Donc basombela ku Kabeye Kamwanga, c'est la première fois que ndi mu découvrir village wa mama. Ndi muya ku Tshilenge, muya ku Nkuadi, lelu tuvu ku luseke lua Lukelenge kwa mua, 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 ngalola wa Panda, Panda Panda Ji, Jila. Panda Jila, voilà. En tout cas, kwetu nkufua. Kwetu nkufua, il y a vraiment tout est à refaire. D'ailleurs, je peux me dire que c'est plus pauvre que la pauvreté elle-même. Kwetu tout, tout vivre, on dirait à l'âge de la pierre taillée. Kakwena nzubuto, kakwena, en tout cas, il y a rien. Kakwena njila, bien c'est mbifo. D'ailleurs, mfumu wa ditunga, fikala yi tulonda, kwetu nkufua. Muntu ngamba ne fo kwetu kutoka. Eyo. Ndi disanka dia bungi munji mula, bualu tuenza monso mua kuenza, bua tumona mushindu kayi wa tetu kutokesha kwetu. Eyo. Twasekidila, tuela mukulumpa Georges Mukuna Mputu lwa bingi, nansha mukulumpa Valérien batulonda habu. Kadi konso eku havu bukalenga bua kala koko. Kanuvunula ku Kasai to. Eyo. Kadi lelu tukadia tutuya kwetu, tutuya kwetu. Konso balekela Kasai bafoni nzala. Eyo. Kasai kakuyi nzubu ya mimpa. Kasai bantu benda lwa makasa midimu kayiku. Kadi chichinu tumananga nanga bua kulwa lelu kwenu nchinyi. Bualu noye chimfumu wa ditunga mulubanyi. To bualu bua kumpala, makalenga onso avua mapita awu. Makalenga awu tetu tubalwanga na mvita. Tshikondo tshia Mobutu, tshikondo tshia Joseph Kabila. Bualu katu tshibuna bua nsongo to. Eyo. Kadi katshia mfumu wetu wa mpindieu. Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo mwangata bukalenga. D'abord muntu undi, undi meme mumanya bimpa bitamba. Ye mwena penda mumanya bimpa bitamba. Alors vision wenda wa ditunga, on a compris que c'est l'occasion ou jamais watetu kulongola malu kwetu. D'abord tout un état de droit, toute une liberté d'expression. Kumpala bwalo même bien que ndi kasaïen de père et de mère, mais matuko ani musomba kumputu, j'ai acquis la nationalité belge. C'est bien, d'accord. Alors, ce qui fait que kumpala wakuluka sayeku, il fallait autorisation spéciale. Or, pindieu, ni visa wetu, tu tu sans condition. Tu vas faire tourner quoi, tu vas faire. Alors, opportunité au Dieu, moi, dit, tu vas te Je me suis dit, c'est vraiment l'occasion, wakuluka mona kwetu. Alors, quand on mona kwetu, mutu kwetu kufwa, d'abord, ni kama tetu bina, bina diaspora, tu dis ba responsable. Bwa chinga ni bwalo, bukonsoe ku, même du chef d'entreprise. Babu ni bamuna, we monsieur wa chola weru, mbama nya mema Georges. Kumputu, ndi mwe mfesha batok, mujimi. Tu vois? Alors, je me suis dit, mais bien on se dit, moi, ça kumputu abi. Boube mbieza kwetu kuneku, je pense que on serait peut-être un peu plus loin. Bon, batu bamba ne vaut mieux tard que jamais. Notre président Félix ni vision wenda yeye kaenda uvua mutupesha garantie ne luayi pinganayi kuenu numona mushindu wa nuenu kulongola ditunga dienu. Voilà raison undi mulua kuneku bualu kumpala c'était une mission impossible. Politiquement c'était impossible. Bien que meme je suis pas un politicien, moi je suis un homme d'affaires. Musangu eu tumona mu tuenza muonso bua tuetu kuenza pour qu'on puisse apporter la petite pierre à l'édifice bua kumona mushindu wa kuetu kutoka bua ne kuetu kakujiminyi to. Voilà. Tukabatshioka tukabatshioka ne bantu ba ku Mputu badi anu baya ne tualu ne projet balukila projet kayi tua ku tshibungubungu anyi lelu malaba mudi bikala bitutshiokesha bualu tukadi ne bidimu bibidi bidi mfumu wa ditunga muikala mu bukalenga nansha badi habuihi kabayi bamuambila to kadi tuetu badi mu Kasai bantu bakuabu bakaba batshioka se bakaba batshioka batshioka nzala tuanji tuakuila anu nzala nuvua banambila ndundu wa matalu ka 1500 tshia bushuwa ndundu wa matalu udi bua kushala 1500 nansha 500 francs kadi makuta a kusumba matala kayi koku to bikengela anu midimu tuetu tuvua tuamba ne hadi wewe mulua udi buakana mulua anu musangu umue ne makuta buanyi wabange midimu eshi nenu ba diaspora badisangisha benza bakotize nansha 1 dollar 1 dollar 1 dollar lungenyi aka lutu nualu kunuluila to nansha mu bisangilu bienu kanutu nuenza kunuakula bua tshintu atshi. Eyo to udi umona ku Mputu nansha Occident mujima kudi diaspora ne diaspora. Alors kudi diaspora badi baya ku Mputu mushindu wa mushilangana. Mema émission eu d'ailleurs udi émission témoin. Muanetu Georges Mukuna c'est grâce wenda yeya mundi mufika lelu ku Mbujimayi. Alors mundi mufika ku Mbujimayi lelu ndi nuambila ne d'ici ngondo muisambombo mudi mfumu teka projet wa tshilejelu tetu diteka projet wetu privé wa tshilejelu bua kuleja bena diaspora bonso bana betu ba ku diaspora badi bamanya meme muanenu batuleji Georges udi wakula lelu ba Mukuna ba Romain Kamina badi ku Cambodge ba Tumba Guilain badi ku Allemagne ba nenu bonso vraiment bionso bienza ku Mputu bia tshianana kuetu koku kadi kuenda kujimina ndi nulomba nenu bonso ba Placide Mbwebwe muakunyanyi Maître Dona mais Samson nenu bonso ndi bamanye ndi ngamba ne Emmanuel Munkamba kuetu nkoke kujimina mais tshiola wenu ndi ulambila ne kuetu kakujimini to mema ndi nuleja njila bua nenu bonso nulonda kunyima opportunité kuetu idi ya bungi tout est à refaire kuetu nzala idi koku ya lulelu to ndi muendakana j'ai des larmes aux yeux j'ai des larmes aux yeux njila kaena koku to tout est à refaire mfumu wa ditunga pikala yo undonda président kuetu nkufua nga muni projet wa cimenterie udi muteka luseka lua lua Nkwaju vers vers Tshilenge nga muni projet wa Mutombo Dikembe luseka kwa après Tshibombo, Tshibombo voilà Tshibombo, oui. Mais c'est insuffisant mais quelque part faut commencer quelque part kadi ba congolais bonso nanga nanga nenu bena Kasai baluba bonso dimanya dinupita Eyo, dimanya. anu kuakula Ba kuakula. tshidimanyina, Dimanya dipita. Ba ingénieur. Voilà l'occasion. Nous voulons bane kumpala tshidi tshia Mobutu tshia Kabila mpindieu tudi mu tshidi tshia Felix muanenu udi ne vision munupesha ma opportunité yonso badi kabi basanka to loi ma doléance yenu ni trouver solution. D'abord même nga nupesha exemple pour la première fois lelu ndi ku Mbujimayi Tshiola il est témoin bualu Tshiola katu ku Mputu to. Eh, même en Ki yeye eu ndi musomba netu tuyikila nende bua kunondesha nende nende bonso ndi nuambila mitoli tuenza ku Mputu awu Fredy Tshibangu udi undonda nenu bonso kune kakuena bua nsongo to madimi adi koko a kuenza njila idi koko ya kuenza tetu badisuika benza tshintu tshimue kuetu ni kutoka kuetu kakujimina to tetu kadi bakulumpa peut-être d'ici 10 ans ou 15 ans tudi mua kushiya bulabe ebu kadi bana betu badi balua voilà cri, cri d'alarme que je suis en train de donner aujourd'hui bua ne Nenu bonso badi ku Mputu, pangafika ku Mputu peut-être d'ici en tout cas ngondu muinayi eu, bikala basua malgré Covid, je vais sensibiliser bua tupetangana, tusomba, tumona comment on peut orienter bua kulongolola kuetu. Mais meme ndi nambila dejà que meme Georges Batuleji ne ba partenaires banyi, à partir wa ngondu muisambombo plus tard, nous allons implanter quelque chose kuetu kuneku bua kuleja kuleja njila. Tuasakidila, tuasakidila kudi bana betu bonso. Tudi dijinga ne baluba ba nunku. Hein? Mama mukuabu tungambila ne, wewe utu tuleja bintu bia bantu bakenga, bintu bia bantu badila, kadi nuleja binganyi bikuabu bindi bua kunuleja. Tuatujikija tshilumbu tshia nzala. Hein? Nuleja binganyi. Nudi bananga ne ya politique. Baluba badi anu diba didi bateka tshilumbu tshia kusangisha makuta. Eh muabe mwana udi usama. Eh muabe tshibi udi musanga udi usumba champagne wa $200. $300. Bua kuenza tshintu tshia tshiambuluisha bantu mbualu bukole. Baluba badi ne makuta. Nansha mutu tueta mema tshitu makuta to, mema ntu mulanda to. Baluba badi ne makuta badi ne menji. Eyo. Tshidi tukolela ntshinyi tshia kuenza nansha entreprise minier wa baluba. Tout à fait. C'est pas difficile. Ba chinois babanga bishi sasimu babanga bishi. Babanga nanku awu. Udi usangana mu Mbuji-Mayi bantu babidi basatu ki baba diriger province bua makuta. Mais non. Ce n'est pas normal. Kabiena nanku to. Mukulumpa tuambilaku tshidi heba mumona mu Kasai tshidi katshi tshikusangisha kumbusha nzala. Hein? Tshilumbu tshia est-ce que kudi tracasserie anyi tshidi heba mumona tshidi bua kunyemesha bantu ntshinyi? Bua tuetu badi badi mu Kasai tudi bua kudilongolola ku tshinyi? Tudi bua kuakidila bantu bishi? Mangenyi ake atutuke basi. To tracasserie idi koko. Bien que ndi comprendre tracasserie ayi bualu dikenga didi koko. Mu français badi bamba ne le ventre affamé n'a point d'oreille. Ndi mpesha exemple tubaya luseke lua ku Tshilengu twapita pont wa Ku tshilamba tshietu ku tshilamba tshietu voilà. Tudi ne tuvua ne associé wanyi Nourdine Argam. Twapitshi mudiye mukalenga. Au retour batu compliqué tubasa muaba au presque une demi-heure, 30 minutes. Oh non, les gens ils passeport, les gens même comme on est passé quand même par ici. Alors, bintu bia mushindu au ki mbintu bidi mua kuattirer ba investisseur to. Udi mona bien que je comprends dikenga dia bantu babakeba mfranga, mais tetu katuena mu philosophie wa corruption to. Bibi kengana ne mbula matadi enza monso mua kuenza bua kujikija tulumbulumbu tonso atu atu. D'ailleurs, ndi profiter ku micro yeba bua mema kuela tuasakidila wa bungi kudi vice gouverneur. Tuvua tshia kumonangana ni gouverneur lelu, malheureusement pour des raisons ya yende ya tshidivu ne mareunion makuabu katuena bapetangana to. Bon, ndi ni espoir que ni ba benza monso bua kuenza bua kujikija ma tracasserie awawu bualu mishesha ya kuetu je comprends kabena ne makuta to tshiema ne batu bafuta bafuta régulièrement to, mais bintu bionso abi patuafika kuetu nituambila ministre wa intérieur Gilbert Kankonde bakomene mona tubaye kuetu mona bitu bamuna ainsi de suite. Tetu baswa bua kujikija tulumbulumbu tonso atu bua ne tetu nanga nanga tetu bena ditunga patu tufila kuetu batulekela tranquille tuenza bua kuenza batupesha bantu midimu bualu kuetu ku Kasai ku Mbuji-Mayi pouvoir d'achat kena kokuto. Alors nansha basa kuenza midimu mine basa kuenza basa basa kuenza il est difficile voire impossible bua ne bantu bina basumba bintu abia. Bienza makuta mela mu mais. Voilà. Alors ce qu'on s'est dit expérience wa voyage eu mutupesha lungenyi lua bungi programme tunayi tuyishuntula mushindu mukuabu bua bua ne patu tubangija bua ne bantu taja kupeta bidimu peut-être katuakujikija dikenga dionso dia Mbuji-Mayi to. Kukehesha. Kukepesha voilà. Alors midimu tuenza tetu mu programme yetu tu vas réserver un pourcentage bua ne makuta abuela mu compte wa province, mais tetu nkati kutu ba gérer bintu abe soit 300 njila soit 300 103 santé wali ma centre ma centre à santé à Bunia on en fiambre, il y a, y a rien, il y a, y a vraiment il y a, y a rien de potable. Donc Idée ngwane tutasha kwasa biteketa biteketa midimu itwabangija avec les bénéfices, bénéfices itwapetayi nous allons rétrocéder une partie pour reconstruire notre Kasaï. Et à ce moment-là, chikala bantu bamunene bantu batwadishi comme on dit bakwabo ni balwa ni balonda et on peut aller beaucoup plus loin. Très bien, très bien, bien parlé. Tukwela twasakidila tuela henda mukulumpa mwena mwabeo mwena Hotel Gloria tumwela twasakidila bwalu ah buyeya kai mwena menja nungu bwalu bukola babunyi babaki bangu kwasa kukatanga kwasa ku, ku Kinshasa ni miaba mikwabo kajiyeya uvumwela menji bwa kwasa kwabo Eyo. bwani kwetu kakujimini to Momo. bibienza disanka To. lelu muntu kawala kumbushima ma ninkalala mabakampanda nkalala mabakansanga tulomba bana betu bakwabo bajabo ni jikuta bela kumenja nunko ha aji wibaka chintu mwenu kinchishimina to ujumva wewe mwina wani to mweze chintu kwabo tulomba ko biji nambila ibana benu nubaleja ayi kwetu bwalu nenu baleji betu nubachina ba mubutu nibakwabo akadi mufuachemu bimpa twetu ba jeune tuibaka Tout à tuweza fait. koku bintu bimpa. Hein, on doit tapager chez nous quoi. Tout à fait. Hein, nous les jeunes, tapage ki mimpa nukweza kwa benza to. Tangila mudi ba Nigérien, ba Ghanéen, ba Ivoirien mushindu di ujibu benza. Momo. Benza disanga dia bungi. Tout à fait, tout à fait. Nenu batukoku ni chance chawikila ni mfumo wa ditunga Eyo. kumuleja munu wa muni Kasai. Eyo. Kukala tout le temps kumuvuluija Momo. ni bienza disanga dia bungi ngela kuji mamu Pauline Mujinga moi mu France mamu Julie wanga twasakidila nulwayi henu lwayi henu nuchina buloshi nuntumame kubuloshi to nwanje nulwayi numona henu bijikoko ye haji mulwa gimba muja to Ta. Hein? Papa Valérien walu mwabe gimba muja to Ah, nasha mutu tweka tubananga bantu ba français tubalu bantu ba français logique lwa ichi kaji bikengela tuyano kakesa kakesa bwani tulongesha bana betu nanga nanga changement de mentalité tuchini mtuta tulwabunyi mu malo awo kia twembamba bantu bonso to nanku tulombana kuti bana betu badi habuhi ni mfumu Jean Maweja Muteba mwalimu vieux Mao nikala numwambulisha kokusa adi bantu balwa nunku baluye kabe bamonanga nenda to kabie bienze bimpa to hein kabie bienze bimpa to mimpa ajibalwa ubakijila bashikisha miki yabu eh nous nous tracer vraiment programme wani mfumu dia bantu kamba bantu kansanga faut que twambulishangana hein lungenyi tulufuma shikudi mwana muteketa Eyo. bwani kwetu kutema hako bwalo bantu baja 2 ans fachike noeza chintu kwabu fachike noeza kaji fachi ezanga yenda mimpa fachi kala ni bantu bali wakumwambulisha Tout à fait. bantu babafila mangini papa George twasakidila Twasakidila boni Franco. anu ejidwa ja kukumbaja bwalo Oui, oui. tukaji butuku Eh, hein, bon. kwetu Couvre-feu. couvre-feu To, en tout cas. nasha nzembwa mbwalo bukolo tutulala mu buji To ditasha wa kwela twasakidila bunyi Eyo, mwena twasakidila. mwabe tubasombeu d'abord Aha. Boalo, je ne pensais pas trouver un endroit aussi propre et merveilleux comme Mbujimayi. Muntu jumwasa chintu echi jumuna twasakidila bunyi babunyi ba balonda bwalo kwetu ya le peu que j'ai vu malgré du Kenga tudi mushindu ate tuku développer tourisme kwetu kwetu Oui. ni sensibiliser bantu banji mumanya mu domaine awu bwana balapa beaucoup du mwenene ni meso quant à toi Franck jukwela twasakidila bunyi Merci papa George Wa- twasakidila mema nivua nunkulonda mu kumputu eyo lela lelo njile bamusomba kuluseka eyo litulwangana eyo nasha we muna tukutwa nyama kumikono kaji si mushindu jipenza bwane nango kwetu kumputu bajua mane kinkwetu to Eyo. kwabele kutu basomba Ehe. kwa kwetu Nkulu kwa muchi. nkulu kwa muchi Ah. kutu basomba ku nous avons quand même réussi à faire quelque chose Ulibana je anecdote muntu mufika kumputu bwa kuangaje mutoka c'était pas facile c'est pas facile même ndi muntu mufika wa kumpala qui a pu engager batoka kumputu vers les années 87 muntu wa kumpala babonyi balondi c'est comme ça mais mpindieu njukela mwena mwabe twasakidila bonyi kwela twasakidila bonyi eyo mfumu wa ditunga mubalize déjà terrain bana betu bonso bacongolais badiko étranger nanga nanga nino bena kasai bena jumanya moi je connais mino kuto dès que la dishima dienu moi je suis sur le terrain Ouais. je vis certaines réalités badi ni shinga yanyi bambikila ubia bikila chola chola di shinga ye bambikila meme ni mbumvija baparti wa Kinshasa bala badikana ku Kinshasa Dans un petit mois ninkala ku Mputu et après un mois nitupingana kuneko. Tuenza monso mua kuenza tudisunga tuteka tshintu tshimue. Tshiluba tshianyi tshidi tshikonyangala mais bon j'arrive quand même à communiquer hein. Bua ne kuetu kutoka. Voilà Franck wetu. Kadi bua baluba tshitu banji kumona baluba dikumi benza tshintu to. Ah, nye nulomba ni bikala bamueneka ba lusabu. Ah, tuanji tubangayi nabu. Ah, mfudu shaka bakulumpa batu bayikila mu Kinshasa bua centre d'accueil. Kuenza ko centre d'accueil bidi bualu buimpe butamba bualu ki mbantu bonso badi ne makuta to ah. Ah, umona muntu wamba ndi mbana 6 nyonso kulua kuituaku kadi utangila ku utangila makuta a muaba wa kulala muaba wa kudia bitatshisha lungenyi na tuetu bikala ne bintu abi bibienza bimpe bitamba twasakila kudi bamawu bonso batu bananga ba papa batu bananga tshimvu moyi Hotel Campo Katumbai Bopol Chamasanka Papa André Kadima Jean-Marie Kabale big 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 nudi babungi babungi batu batulonda twasakidila twasakidila. Mpindieu ndi indépendant. Eyo. Donc j'ai travaillé pour mon propre compte mon business. Eyo. Voilà. Twasakidila bwalo nutwanu lwa nunku nwalukila kashidi chema ntulonuke ba maposte ba kushala ba ministre anyi eshibana ate bamanya. Non, même tshela mushijijito. Moi je suis et je resterai un homme d'affaires. Merci. Ah. Nga kwambi ne ku pata twadije bisio yeu. Eyo. Bato bane trop parler peut tuer. Te tu tu dois ni tshilejelu mu projet wa tshilejelu wa mfumu. Eyo. Bua kuleja ye mwina mfumu ne toi twadije. Hein? Kadi tu tu lomba ne batu faciliter mal onsu qu'il n'y ait pas de tracasserie administrative. Tout, tout du prêt. Quand on est nous, tout, tout, nous avons et le financement et l'expertise. Bon, comment on doit être bagage mudimu kwetu. Twasakidila musangu kumpala twakula tshilumbu tshia madimi tulomba anu bana betu anyi kala eko lukasa lukasa. Ah, matuku mashala makesa tukadi ku minute ya ndekelo Kasai kashala ko ku Petit Dubai Lusambu Kabinda Kananga Chikapa Mweneditu Real Madrid muntu numubikila Mweneditu Real Madrid tutemesha yo ku miaba yonso abwani kwetuka ku jiminito hein kusamina ko ku Moïse. Merci papa Georges. Merci Jaboni. Potentiel du yabuni kuneko. Eyo. Nendo boss bajini mushindu lwai bangi shaina kantu kakesa muntu tuweza kumputu wako. Avenir wa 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 monde du kwetu ku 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 Afrique. Non non ku Kasai Ku Kasai. Voilà, toi Uri muje chini, uri muje chini. Lelo ah ta ndi muja anubya kwetu bena mena. Nchini. Nzodo wachu la beni. Chiteko cha kwetu. Boa. Boa. Mankenena. Mankenena. Tusha. Tusha. Non, vraiment bio. Ah, bio, hein? 100% bio. Ah oui, hein. Et puis, du moins, un digestif. Ah, godi, Wa, wa, nkasham. Hein, nkasham. Ah, nkasham. Hein. Ah, nchisungu cha chikola ichi. To, to. Ah, nkashama ali mutera lusa na bantu boyano. Metodo nani kutumine machindu cha nkashama. Eh, Ah. pamula ye na saka biko na Eh, bitamba. Na kema na ah, mukulumpu wai wai kwetu. Na kema na kema. Eh, twasakidila. Twasakidila Twasakidila boni. mshala ibiaka na nyimunu nanga chola wetu kwetu kakujimini. Mfumu wetu wa ditunga ndi nkulomba ono wa jeunesse est kasaienne bwanyi utwambuluisha bwanyi tukumona bwa kukumbaja ma projet etu mu ma domaine mashilangana tudi bakutangila wewa bu bana batangila tatu wabo tudi bakulomba mushira kuturesha nyoka to wewa ki espoir wetu turesha ko ku midimu tustimile kumana bwa ku réaliser ma projet etu kasola ka kwetu ka anuka kwetu tetis mukwa mulumba kwa mulumba mwena njaja Tena wewe bikola to. Ah, kibinji memo mai. Bon, ndi bana betu ba abonné ku chaîne wetu wa chaîne wa frère wetu. Moi ni Franck Chola, abonnez-vous massivement, allez sur sa chaîne YouTube, Instagram, Facebook, partagez, faites le max au fait. Les problèmes avec nous les Kasaïens, on n'aime pas se soutenir. On attend que les, je sais pas moi, les gens de l'extérieur ou les fantômes viennent soutenir nos frères. Il faut tout le monde à travers beau banf betu ba mon province ba tout soutenir boani, tout le monde a beaucoup tanta malo to makwa mais tout le monde a ba fumbe ka ba to aider tout. Quand on a tout sanka tout. Par exemple, ouais mu yaka déposer un projet au gouvernorat ani ku ministère campagne. Ba di ba ta projet ba we manche mu archive. Donc mutu d'une volonté ka dikanya ni moyen ka ni capacité ka kwenza malo makwa buto. Ka nous ka soutenir ran bantu ba kwa benda to nganga na yi aimons-nous vivants. Dikenga ja nsoku kumonji, ndisanka ja bana ba bantu. Dikenga ja mwene mibalelu, Ndisanka dia bashomere ne tuafuanyanganyi nabu. Dikenga dia mukaji musela ku lubanza ne bana ndisanka dia ndumba mu hotele. Dikenga dia muana muena Kasai ndisanka dia bukua bisamba. Dikenga dia Kereziere mu dijimba ndisanka dia batrafikan mu comptoir. Binsonji bia bena misambu mu kuimba lelu ndisanka dia bapastere. Disama dindi nadi biuma mbinjika ku bianza bu nkumba, bana mbantombokele kumbelu. Ndisanka dia baloji mu tshianda ne yeye ki muanji kukenga. Dikoba ku dikoba, muntu neatule bionso bidi nabi bua kusungila muoyo wende.